Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kami dari kelompok 4, jurusan Sistem Komputer 2017. Kami beranggotakan yaitu Abdullah Farhan, Alnayopa Hotima, Ayu Melinda, Bima Pratama Anom, Tia Hermita, dan Sosa Salasa. Dalam video ini, kami akan memberikan tutorial penginstalan dari sistem operasi dual boot, di mana sistem operasi yang kami gunakan yaitu Windows XP dan selaku Puppy Linux. Langkah pertama yang harus kalian lakukan dalam proses penginstalan ini yaitu membuka aplikasi VirtualBox yang ada pada laptop kalian. Kemudian, klik icon New dan isi bagian Name and Operating System, di mana bagian Name dapat kalian isi sesuai dengan keinginan kalian. Tipenya yaitu Microsoft Windows karena kita akan menginstal XP terlebih dahulu. Untuk versi disesuaikan dengan spesifikasi laptop yang kalian gunakan. Klik Next, kemudian akan secara otomatis VirtualBox akan memberikan 512 MB. Pada kali ini kami akan menggunakan 2 GB atau setara dengan 2048 MB. Klik Next. Pilihlah Create a Virtual Hard Disk Now. Pada bagian pilihan ini, pilihlah VDI atau VirtualBox Disk Image. Klik Next, kemudian pilih Dynamically Allocated, klik Next. Pada bagian ini, kalian bisa mengaturnya sebesar 40 atau sesuai dengan kebutuhan kalian. Pilih Create. Maka pada VirtualBox-nya akan muncul nama yang kalian buat tadi. Selanjutnya, klik icon Start, tunggu sampai loading selesai. Nantinya akan diminta untuk memasukkan master dari Windows XP. Klik gambar tersebut, pilih masternya, kemudian klik Start. Maka akan tampil seperti berikut ini. Maka akan muncul tampilan seperti berikut ini. Kalian akan diminta untuk melakukan pembagian partisi. Aturlah sesuai dengan kebutuhan kalian. Klik C, kemudian atur sesuai dengan kebutuhan kalian. Pada kesempatan ini kami mengisi 20.480. Klik Enter, kemudian pilih bagian yang kedua, kemudian pada pilihan ini, pilih yang ketiga yaitu Format the partition using the NTFS file system. Maka akan muncul proses loading dari setup is formatting. Setelah proses selesai, maka tampilan dari Windows XP-nya akan seperti berikut ini.
Selanjutnya akan muncul gambar seperti berikut ini. Pada bagian Installing Windows, klik, kemudian akan terjadi proses loading dan tampilan akan seperti berikut ini. Klik Next, kemudian isi nama sesuai dengan keinginan kalian. Kalian bisa mengisi bagian organisasi, kemudian klik Next. Secara otomatis maka akan muncul nama dari komputernya, klik Next. Akan ada pengaturan waktu. Carilah yang sesuai dengan waktu daerah kalian. Klik Next. Kemudian akan terjadi proses loading lagi. Maka akan muncul tampilan Windows XP-nya. Klik OK. Klik lagi, kemudian akan loading untuk membuka Microsoft Windows XP. Klik pada bagian ini, klik Next. Pilih Not Right Now, kemudian Next. Di sini akan diminta untuk mengisi nama dan user. Kalian dapat mengisinya sesuai dengan keinginan kalian. Klik Next. Kemudian prosesnya akan selesai. Klik Finish. Tunggu hingga bagian desktop dari Windows XP-nya muncul. Seperti inilah tampilan dari desktop Windows XP dengan nama kelompok 4 sesuai dengan pengisian pada awal proses penginstalan sebelumnya. Selanjutnya, pada bagian device, klik, kemudian optical drive, pilih master dari selakunya atau papinya, kemudian mesin, klik bagian reset, kemudian klik reset. Akan tampil seperti berikut ini untuk tampilan selaku papinya. Maka akan muncul tampilan selaku papinya seperti berikut ini. Klik pada bagian, kemudian pada bagian menu, pilih bagian sistem, kemudian pada bagian menu, pilihlah sistem, kemudian pilih GP Partition Manager. Kemudian pilih bagian SDA Internal Drive, klik OK. Klik pada bagian New, kemudian klik Add. Selanjutnya yaitu pilih Apply. Klik Apply, tunggu sampai proses selesai. Kemudian Close.
Selanjutnya yaitu klik kanan, klik New. Pada bagian file system, pilih Linux Web. Selanjutnya klik Add, klik Apply, dan tunggu sampai proses selesai. Klik Close. Close jendela. Pada bagian ini, klik menu, kemudian Setup, pilihlah Puppy Installer. Klik bagian Universal Installer. Kemudian akan muncul jendela seperti berikut ini. Klik bagian internal, klik bagian pada gambar ini, kemudian tunggu beberapa saat. Pada bagian install Puppy to SDA6, klik, kemudian klik OK. Akan ditanya di mana Puppy filenya, klik CD, kemudian OK. Selanjutnya akan muncul tampilan seperti berikut ini. Klik Full, kemudian klik OK. Tunggu beberapa sampai proses copy file Puppy-nya selesai. Pada bagian ini klik No. Selanjutnya akan muncul jendela seperti berikut ini. Klik bagian menu di bagian pojok bawah. Pilih bagian setup. Kemudian pilih bagian ini. Klik OK. Klik OK lagi. Klik OK. Akan muncul tampilan seperti ini. Maka proses dual bootnya selesai. Untuk mengujinya, kita bisa melakukan dengan cara klik power off pada bagian Puppy, kemudian klik reboot. Klik set. Atau bisa juga dengan mereset pada bagian mesin. Maka akan tampilan seperti ini, menandakan bahwa proses penginstalan dual boot berhasil dilakukan. Jika ingin menggunakan sistem operasi Windows, klik bagian Windows, dan untuk Puppy, klik bagian selaku Puppy. Baiklah, itulah tutorial dari proses penginstalan sistem operasi dual boot dari kelompok kami, kelompok 4. Terima kasih udah nonton video kami. Thank you.